Vajtswv uas yog kuv leej txiv, tus muaj hwj chim, tus muaj sia nyob mus ib txhis tsis kawg. Lub sij hawm no kuv thov koj coj kuv txoj ua kev, qhia koj txoj lug kom kuv qhia koj txoj lug, los kom cov mloog lawv mloog tas lawv nkag siab, thiab kom koj txoj lug mus deev daws rau lawv lub siab. Yog leej twg yog koj tus me nyuam yaj, kom nws hnov koj lub suab hu, thiab kom nws lub qhov muag pom kev, thiab kom nws lub pob ntseg hnov koj lub suab hu, kom nws tig rov qab los cuag koj, kuv tus Vajtswv. Es kuv thov koj los ntawm kuv Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv dawb huv dawb huv, los ntawm kuv tus Cawm Seej Tswv Yexus Khetos Naxales, tus muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe taij thiab thov, Amees. Kuv caw nej ntsuag kuv kawm Vajtswv txoj lus nyob rau phau Vaj Lug Kub Lukas tshooj 15 nqe 11 txog nqe 31, muaj lub ntsiab lus hais tias tus tub loj leeb. Thaum peb los nyeem thiab kawm Vajtswv txoj lus no tag, kuv yuav tham thiab piav thiab qhia rau nej hais tias tus tub loj leeb ntawd yog leej twg. Vajtswv txoj lus nyob rau nqe 11 nws hais li no: Yexus rov hais dua ib zaj lus piv txwv rau lawv mloog hais tias, muaj ib tug yawg muaj ob tug tub. Tus kwv los hais rau leej txiv hais tias, txiv, thov koj muab koj lub cuab tam, cov uas yog kuv tug faib rau kuv. Leej txiv nws muab nws lub cuab tam faib rau nws ob tug tub. Tau ob peb hnub tom qab, tus kwv sau tej cuab tam uas yog nws tug muag tas, nws tau nyiaj, ces nws txawm khiav mus dua lwm lub teb chaws deb deb lawm. Thaum nws nyob hauv lub teb chaws ntawd, nws ywj siab lam tau lam ua phem tsis txuag nws tej nyiaj. Thaum nws muab nws tej nyiaj phob tas lawm, thaum ntawd muaj kev tshaib plab thoob plaws lub teb chaws ntawd, nws tshuav tes li tes taw li taw lawm xwb. Nws mus nrog ib tug uas nyob hauv lub nroog ntawd nyob. Tus ntawd txib nws mus zov npua tom teb. Nws xav noj cov txhua taum uas npua noj kom tsau, tiam sis tsis muaj leej twg pub dab tsi rau nws noj. Thaum nws nco dheev txog nws tej kev txom nyem, nws xav hais tias, kuv txiv cov tub qhe niaj hnub muaj noj tseem noj so, ua li cas kuv yuav tuaj tuag tshaib ntuas ntawm no? Kuv yuav rov mus cuag kuv txiv. Kuv yuav hais rau kuv txiv hais tias, txiv, kuv ua txhaum rau Vajtswv thiab ua txhaum rau koj lawm lauj. Tsis tsim nyog kuv rov los ua koj tus tub li lawm. Thov koj cia kuv ua koj ib tug tub qhe xwb. Ces nws txawm sawv tsees taug kev rov qab mus cuag nws txiv. Thaum nws tseem los tsis tau txog, tseem nyob hov deb, nws txiv pom nws. Nws txiv hlub nws kawg. Nws txiv khiav tiaj lias mus puag nkaus nws caj dab nwg. Tus tub hais rau leej txiv hais tias, txiv, kuv ua txhaum rau Vajtswv thiab ua txhaum rau koj lawm. Nim no tsis tsim nyog hu kuv ua koj tus tub lawm. Tiam sis leej txiv hais rau cov tub qhe hais tias, nej kav tsij nqa cev tsoos tsho zoo zoo tuaj rau nws hnav, nqa nplhaib tuaj rau nws coj, nqa khau tuaj rau nws rau, thiab mus muab tus me nyuam nyuj rog rog coj los tua ua ib rooj mov rau sawv daws noj, rau qhov kuv tus me tub no twb tuag lawm, tiam sis nim no nws ciaj rov los lawm. Nws twb ploj lawm, tiam sis nim no nws rov los lawm. Ces sawv daws txawm nce rooj noj mov. Thaum ntawd tus tij laug mus ua teb lawm, nws rov tom teb los txog tom tog tsev, ua ciav nws hnov suab raj suab qeej nrov ua nqaj ua nqug hauv tsev tuaj. Nws hu ib tug tub qhe tuaj nug hais tias, los ua dab tsi hauv tsev? Tus tub qhia teb hais tias, Koj tus kwv rov qab los lawm. Koj txiv tua tus me nyuam nyuj rog rog rau koj tus kwv noj, rau qhov koj tus kwv rov los nws tseem muaj sia muaj zog li qub. Tus tij laug hnov li ntawd nws chim heev, nws tsis kam mus hauv tsev. Nws txiv thiaj li tawm tuaj coj nws. Nws cem nws txiv hais tias, Txiv, koj sim xav saib, kuv ua yug koj txog tav no, kuv yeej tsis tau tawv koj ib zaug li. Koj twb tsis pub ib yam dab tsi rau kuv. Txawm yog ib tug nyuag me nyuam tshis los koj twb tsis muab rau kuv tua pub kuv cov phooj ywg noj ib pluag li. Tiam sis koj tus niag tub no, nws coj koj tej nyiaj txiag mus ntiav niam ntiav phob phuam las ntsuav tas, nws rov qab los koj tseem ho muab tus me nyuam nyuj rog rog tua rau nws noj thiab. Leej txiv teb hais tias, Me tub, koj yeej ib txwm nrog kuv nyob ib puas tsav yam uas kuv muaj puav leej yog koj li huv tib si. Yeej tsim nyog peb ua ib rooj mov thiab sawv daws zoo siab, rau qhov koj tus kwv twb tuag lawm, tiam sis nim no nws ciaj rov los lawm. Nws twb ploj lawm, tiam sis nim no nws rov los lawm. Thaum no mus, kuv yuav muab Vajtswv txoj lus hais txog tus tub loj neeb no txhais thiab qhia kom meej rau nej, kom nej paub tseeb hais tias nej Hmoob yog leej twg tiag tiag. Nej Hmoob yog tus tub loj leeb uas plam Vajtswv lawm tiag. Hnub no nej Hmoob muaj ib txhia thiaj rov qab los cuag Vajtswv lawm. Ces kuv yuav muab piav thiab muab qhia kom meej meej rau nej paub.